Bwakire? Bono omosindo oyo okorokwa Okiondo, gakoegwa ekenyoro ta ta achiete akabwatwa na rinyanda riria. Ee bono omonto gakoria omanyete akonya gotema ebinto binde lakini gaki tiga toteme, tomorusie ime gaki moranche. Ee bono nonde nkoumerana toratoumerane marogoba, kai, ee sawa aye nkogamba tore karatiga, ee. Okori naki bwakire? Mbuya bwakire. Ehe. Naki mobogete? Mbuya mbuya tobogete. Eh. Alafu, amang'ana aro agoetana embeo igo, mpaka mwane. Mang'ana ki Inki eke kegenderete aye na Nyomenda? Nyomenda? Eh. Nyomenda inki kegenderete? Inki kege naki nakobori inki kegenderete aye na Nyomenda? Bono gose naki nainche ngokoboria ng'aki inki kegenderete? Inki gose ngigwete obwate Nyomenda? Ah, Nyomenda amang'ana ayio abanto momaete nabo ekenyoro ekero kere mwanchete goaka omonwe sana, timanyeti ninki gekochia Abanto ba ekenyoro bagoaka omonwe egento kere ekeene. Binto binge tari bibe ekeene. Omwana oria bono onye goteba igo gaki eke bono bono amang'ana ng'ai kwanyigwete aye bono? Embeo yandetera gaki mpaka gesieri. Embeo embeo nabo eragorusia ande onsi ekorete naende nabo oranyore atari ekenyoro eke. Arati gonkunda. Omanyete nyomera na omwana omoke? Omwana omoke? Eh. Gose riria akorokana na omoke are oyio omanyete amang'ana amange iga. Omwana oria na omosinini, eh, nomanyete chisida abwate gose tomanyeti? Chishida chishida natoro gose nechiamwabo ng'o. Bono tiga nkoborie ata okorarengera rinde omwana oria emiaka eria na emiaka yao gaki, neche amo. Bono omanyete omwana oria tari mwana, togokwana omwana abanto mbare okoruka omwana gaki. Naki atari omwana? Oria toro tari mwana, ase Naki riria atari okomorora ase omwana? okomorora amang'ana abwate omanyete omonto omwana Okori nabo tagosareka, omanyete gwachakire gwachakire kobeka na aba abamura bande b'ekenyoro eke, gwachakire kobeka na abasacha bande be b'ekenyoro eke, eh, basaregete. Omwana oria noteba igo rende omonto nomwanche bori gaki. Tokonyara komoana ng'aki bono oramwanche abwate chitabi gete chimbe sana. Chimbe, Omwana oria na- abwate naki kwamanya nabwate chitabi chimbe? Abwate chitabi chimbe aye ngotebia aye bochaberi. Ekero kware komoega, na eke ekere agokana kwamanya goteba abwate chitabi chimbe. Togokwana bobe, Naki nakwana bobe? Igo sasa okoega naki bono eh, oyo nogokwana nere omanyete omonto naro oraege na oyo naro orakwane nere. Kware gokwana nere enchera ki? Eh. Omwana oyo naende omanyete amang'ana aye tari onsi ekenyoro, naende nanya nkanya ekenyoro eke giachakire gonsinya. Gegokusinya style gani? Giachakire gonsinya Style pi ki? nya naende omanyete naende gose ning'o orenge gose naki nkaigwa nere onyiomi gose ngochiarari. Bono naende naende gwachire igaa naende ngochaka kogontebia nyoo gose nyomenda. Inche estory yaga neya Nyomenda. Nyomenda na omwana omoke sana eh, omwana oria chisida abwate ne chinyinge otamokonye, naende toko ta ta tomasa komosoa nere omomente chisida chinde korwa igoro. Nshida ki ndamomenta, inche namorusia chishida. Nchida ki oramoruserie tari ng'a mbobe? Shida naende na obosemi tu iga. Obosemi? Obosemi. Tochaka komotebia ebinto bitari. Ah. Tochaka komotebia akore ebinto bitari omokunde. Omwana oria no aye no okay, aye okomoroka na omwana are. Noroche ebinto agokora birobio na ebiobwana gose na ebionda bono. Ori kori na okong'ainwa agocha ong'ainwe eh, naki ndari ntete komosemia inche bieka inche bochaberi. Oria kanga asemetigwe kare. Yaya mbono ntete komosemia kora iga aye Abwate onkunde. chisemi kanga mbabwate. Yaya, tigana na omwana oria na omoke gaki, tigana nere pi kabisa. Takomomenta chisida, onde taiyo bono iga ora- oranyare gotatua chishida chiaye, eh. Motige aye. Omanyete nyomenda naende namonyore amatoke ime, omwana oria takari omoibi? Omoibi st omoibi. Omwana oyo nomoibi. Nyomenda takoba Kenyoro takoba eke moibi iga pi. nanyore abagaka mpaka abasubati bachake koba abaibi. Nyome nyomenda ere takoba moibi pi. Nonya na ekeene. Buya kabisa. Igo nkwamanya ase namonyora, nabo mokwegerera abana igo. Naki Ah, ngonya ase tari kwama mwana. rirorio kware komoegera amatoke ime. Aya, Eh. tiga gokwana igo inche momo teri onde tari nomonto ndagere Nyomenda omonto tako amatoke. ninki akoibera ngocha Inche aroragera inche mwane. nere hoteli toraragere kabisa tokomanya gokwana, bono amatoke nigo naki ndaire omwana buna oria amatoke. Eh, naki ngoteba naki nyomenda nki are koibera amatoke kagocha mwane oche koragera. Mbora bono ekenyoro eke motarageria bana, bare bono are ama amatoke inche ng'a kwanya kora ensu aye kwanya korora enyoni kegotabora ritoke kabisa buna omonto. Ao tingomanya, tingomanya nanya korora nyoni aro, Bas. lakini nyomenda takoiba takoiba Bono amatoke. nanyora nyomenda kare amatoke ime, akonya korigia amatoke mara ne chimbande chi'emesi atete Okundi, gotabora. amang'ana aya tiga tonya korega, tigana na nyomenda atware chisida chiaye eh, inche bieka nonde gari buna abamwabo bamokonye. Nyomenda, tari mang'ana mbuya ogokwana, lakini nyomenda rinde amang'ana ayio ogontebia gaki ekeene. Ti ah mang'ana ayio embeo tekong'ainereria, mbeo tekong'ainereria eche eto eche Embe etore amang'ana embe mwane. eyio esi yarwa korwa ngai. Nkororogoro. Onye yarwa kororogoro bono Yakore onye tiga, yankorwa yacha yatora yankorwa omwane. maate ngoancha narenge lakini kororogoro yaya. Ah amang'ana ayio tiga are igo, Bono tigana naye na omwana abanto. oria, tigana na omwana oria omwana oria nomoke, chidabati ne chinyinge, kora igo nkunde. Naigwe ngokorora ebiasara bia emegondo. Nigo aah ebi biangaragari. Yaya yaya karantebie ekeene. Ngokora narenge tindakana. Eh. Naende inwe ebiasara birobio mbuya bire nabo bikoba lakini bono nacha nganyora ngachia gokora ebia ebiasara na omonto bwa ekenyoro bweino iga iga ngotimete ase ngoika ngoaka esimi Orori oyio. Okiondo. Okiondo okore ebiasara na Okiondo oo osarigete. Okiondo bono achete agantebia omogondo nore maate aa omogondo oyo iga noyo one, nasinyirwe mbwate emegondo mpaka nasinywe ase ingoire eyende eyende eyereire igaa. Ira oboremo obo. Okiondo oyio akang'oneria oboremo obwo, ake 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 nkanyora omogaka one nere obegete obwate rinda iga, kagocha kagotosi togosigikania, gakoimoka na nkobarora okinde, ake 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 nkaigwa gose nigo ore gose moiso onde, okiondo abwatire. Ake togosokera ote okogokora ebiasara na okiondo, okiondo omokorori, omanyete okiondo ne econman. Bono riria ntoroche naki mbwate ekenyoro eke, oboconman mboro, abanto mbasaregete ebinto ebi iga ebire ororeria. Aa, oboro eh nokiondo na efamilia yaye gochumuni gochumuni Bono toroche gochumuni rende. lakini tari inche bochaberi. Bono rende naki Inkora iga, ntete korigia omonto oragore omogondo, nobwate ecustomer ende eragore omogondo. Bono esiteri ebi ebikone ebikorekanete ekenyoro orengere ninchake korigia omonto Bo egasi nonya gaki omore. titakondengani ne richwati riria ria okiondo. Inche mbochaberi inche nomonto ogokora ebinto biane straight. Endigeria aye ecustomer nimbwate omo omosani one naro obwate omogondo atagete omonto agore. Bono omanyete naende nanyora goika torikerana, ebinto togochi twakora amang'ana emete ime buna okio ndakore emete ime bono nigo agete emete ime bono nigo akorera amari tari gokwana. Bono iga naende ntocha goshughulika, naende naende ase goika tonyore nonye onye gokonyarekana torete moka omotureti, torete omotureti, assistant omotureti onye gakaro, omogaka bande gose nabe ekenyoro, Ah, story torete chiabeire chinyinge, omogambi ah, gete, ya, ya, ya. tomanye korikerana ebinto ebio. Ah, process Lakini gose yabeire igaa enyinge. yaya bwana. Eprocess yabeire enyinge aye onkuni. Kora iga, tintageti ogore omogondo, rigia omonto omong'ao oragore omogondo oywo. Oyio ngosikana ere nore nekene tagocha gochanda buna ngochanda. Ase eki inche inche nki nkigeragera mochande. Ah, bono Inche ne ebinto biane ngokora straight onkunde. Omogondo kwanza omogondo oino nirenga mokare konyora. Nko ah ga mo tiga omonto oyio ache arore, ne chimilioni ibere. Chimi ah. Omogondo nomonene! Maa chimilioni ibere. Chimilioni ibere aye Iga inche ngote. nosimeke egetuma ngesoke eguni. Tari aye tintageti ogore, ndetera aye omonto omong'ao ache agore omogondo Oranyare oyio. inche ntaete kogora, okane. Aye, aye na bono bono aye nomo aye nabo togokora direct bono bokong'u mboiyo. Lakini rende, ekenyoro eke mobwate amang'ana bono yangotoka naa nchera ende nere. Ekenyoro, tari bochaberi, tari bochaberi obwate amang'ana, Aye ore isiko ekenyoro. ya ekenyoro gose nore ekenyoro ime? Nonde ime lakini inche amang'ana ane, ngoyakora bobisi, inche tintageti sto abanto ekenyoro ekegima bamanye estory yane inche yaya, yaya pi. Bono aye ndigerie ecustomer ache agore omogondo oyo, eh, ebiasara nabo abwo okiondo tigana, tabwati faida. Obwate amagena? Amagena, amagena aria aye. Amagena yaani ya omogondo nobwate amagena? Yaya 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 tobwati magena. Oo, Eh. sawa. Omonto oragore nori otete gosimeka ebituma, lakini omogondo na omonene, lakini nabo oragache bokong'u mboigo. Eh, bono riria ningotebia, ningotebia lakini bono omanyete ekero bagoteba na aliyeumwa sijui na nyoka, akiona gose gose nakwo chiabo, obe enkoro ekomoaka. Igo toigwananire. Tiga nteme, nindore, alafu manye kogotebia. Lakini oretere ocherere na omonto oyio, gose Sawa, naye. tiga ndore, Eh. nabo era eke neba ninche omanyete ki nkoreta omonto igo nare ninche nabo erabe ninche. Bono alafu tomanye kororana Lakini amang'ana ayio kwaroteba sisi torikeranete abachief, ah tako tagosoyana na abanto Kende abwo nigo akorwa iga bono Abanto tiga abwo nda- chiko omanyete gogoteba orete abanto abwo maybe tina, nkonia obore oboremo obwo, lasima mbae gento geke yaya timbwati besa chia ogosacha. Bono omanyete, naintwe ntogokora nda ndaonire nere gose ogore, gose ong'oneri, alafu bono magocha mwonchoke buna amang'ana aria iga bwokoro Inche tingoonchoka naki ngote Yaya. tintageti omanyete ebireti abanto baria mbagorere echae, bono nkorwa chibesa chia okobagorera No, gose no, no, inki. no, no. Yaya tintageti inche. Abwo yaya, onye ntokorikerana, rirorio ma ebiasara ebi Nabo tokorikera risakara inche naye, toki togache Goika igo ote kong'u ote aye genda orete onye ne omosani bwa omosacha oo gose omosacha oo gose onde. Lakini banto abwo na sub chief kiang'o kiang'o Naye yaya. omogambi goika atoke, nere omogambi bwa ekenyoro. Omwakane ekero nagoakana chibesa omwakane Aya ochi bono nabo togokwana abwo nabo togokwana ng'aki nabo nkoira fifty fifty, ng'akane fifty naye bwakane fifty, tokore amang'ana ayio. Sawa okong'u mbuya. Lakini rende, gaki teme ekenyoro egiacha egekombe ere egekombe. Aa lakini aya amang'ana amang'ana a nyomenda tigana na nyomenda. Nyomenda na omwete omwana one noyone, inche morendete, inche Bono. nkomorage, inche nkomokora ki, inche nkomogorera ekesurwari Ngai tiga egosori. twakorera ebiashara gose Ebiasara, nyomenda. ebiasara, lakini amang'ana a nyomenda tigana tata, Bono tigana. nyomenda tari mwana. Mm tigana na Nyomenda nyomenda, tari ting mwana lakini rende. embeo tereta naende amang'ana kabere, please. Eyio tari mbeo yane arenge. Yaya lakini tereta naende amang'ana naende bwone. Aye tiga tokwane amang'ana ya ebiashara. Ah sawa aye. Aya. Subscribe abana baminto tobanchete naende inwe abanto abaya pi. Nabetebi ebinto ebi twabatebirie, naro ore ase nki otagocheti rero nere motebi gokomobera egasi iga aria, komobera egari ime. Batatu. Aba twakurire abange mba subscribe bono subscribe naende share chilink chiria chiaito. Aye orasaki twaba abasani. Yaya twaba Akora toko nabo twabire na abanto abaya. Akanto kagotoroma iga twakwana. Eh, naende twari twakwana igo nari gwasapotiri. Inche tesi oche oche kong'usa na erori. Yaya, aye batagari igo nari gwasapotiri. Abanyoro nabo nche gwanchera gikara achakire ekio. Arachakire gosubscribe. Kwegena ase ebio ebike Nyasaye nari arakomentere ebirere. Rebo gaki, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, baria bagenda na baria basubscribeti mapema, nainwe mbuya mono sana. Inwe ne chichampion. Inwe ne chichampion. Platinum. Ng'usa abamino, ng'usa abaminto, igo kogenda iga abwo. Mbuya mono, bye.